آله وصحبه إلى حضرة سيدنا وشفيعنا ورسولنا محمد بن عبد الله وسلم وقسم من أبي وأفضل من أبي بن محمد الحجاج وسلم وسلم ويسلم إلى والدينا ووالديكم وأمتنا وأمتكم وأمة المسلمين عامة ومن عمر هذا المسجد سابقا ولاحقا ومن يتصدق فيه ومن عبد الله فيه إن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم بالجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير وعافية وعافية وينفعنا ببركتهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadirin mukramin, muslimin dan muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang masih memberikan kita nikmat iman, Islam serta kesihatan beserta kemampuan kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita, menjadikan kita orang-orang yang berjaya nanti dunia dan akhirat. Semoga amal kebaikan kita ini menarik kebaikan-kebaikan yang lain dan boleh menenangkan jiwa kita. Dan insyaAllah pada kali ini saya akan mengkongsikan yang meneruskan perkongsian kitab daripada petunjuk menuju jalan akhirat bagi orang-orang yang menempuh jalan akhirat. Kita semua insyaAllah akan menempuh jalan akhirat. Kita semua kat dunia ini adalah masih dalam satu masa tahap perjalanan, yang mana perjalanan kita masih panjang, yang mana dimula daripada alam arwah, lepas tu masuk alam janin. Alam arwah sempit, kecil, masuk alam janin terasa besar, keluar daripada janin lagi besar rasa. Jadi perbandingan antara alam janin dan alam arwah itu seperti alam janin dengan dunia luasnya. Macam mana kalau kita nak bandingkan nanti keluasan, luas sangat, macam terus luas. Lepas tu masuk alam kubur, alam barzah. Ini akan menjadi luas, sangat luas bagi orang-orang yang beramal soleh. Sebab di alam dunia ini, kalau kita dah lahir keluar daripada alam janin, masuk di alam dunia, itu adalah alam bagi kita untuk beramal. Istilah nak buat bekal. Bekal kita akan berjaya menuju perjalanan berikutnya. Ini sekarang tahap ketiga, arwah, janin dan dunia. Dunia di sini ini yang menentukan kita nantinya perjalanan berikutnya. Kalau nak luas di alam barzah, kena beramal baik dalam alam ni, alam dunia. Sebab kita akan melangkah lagi ke alam berikutnya, alam kubur atau alam barzah. Nanti masuk lagi alam mahsyar, dikumpul semua berhimpun, kumpul menjadi satu dan dikira. Last sekali kita masuk alam yang mana tak ada akhir sudah. Alam yang akan tak ada akhir, tak ada cerita mati atau hidup, akan hidup selamanya dan tak ada akhir sudah. Itu adalah alam akhirah. Dan di alam akhirah ni hanya ada dua pilihan untuk kita, neraka atau surga. Untuk menentukan tempat kita di surga atau di mana atau di neraka, di alam dunia yang menentukan. Kalau sudah masuk alam barzah, tak ada, kita nak menyesal pun tak boleh. Apalagi alam-alam berikutnya, yakni alam dunia inilah kesempatan bagi kita untuk mencari bekal, untuk mencari kunci atau keberjayaan nanti untuk alam-alam berikutnya. Alam-alam berikutnya. Alhamdulillah, insyaAllah pada kali ini saya akan meneruskan perkongsian ini, yang mana di sini akan mengkongsikan, yakni menceritakan atau membagi tahu bagi kita cara-cara apabila seseorang ni dah mula malas untuk beribadah. Jadi kalau badan ni, tubuh ni, nafas ni, jiwa ni diajak ibadah, mari kita ibadah, solat malas, nak berzikir pun nak sulit, susah. Ini cara-cara dia, macam mana nak mengatasi cara ni. Tapi kalau nak maksiat atau benda-benda yang lagu lah, yang sia-sia, dia akan semangat. Macam mana kita nak mendapatkan cara yang supaya semangat untuk ibadah dan kita takut atau menjauhi atau tak melaksanakan benda-benda yang lalu ini, dikatakan di sini.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa mata ra'aita min nafsika takasulan an ta'atihi aw mailan ila ma'siyati fadzakkirha bi anna Allah yasma'uka wa yarak wa ya'lamu sirraka wa najwak. Dan bila engkau melihat daripada diri kalian atau diri engkau kemalasan atau merasa susah malas daripada berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala, au mailan ila maksiati, atau kita lebih cenderung kepada maksiat Allah, maka apa cara dia? Fazakirha bi annallaha yasma'uka wa yaraka. Beri ingat, bagi tahu bagi jiwa kita, bagi nafsu kita, bagi diri kita, sesungguhnya Allah mendengar kita. Jadi, oleh sebab itu yang sebelum ni kan saya kongsikan, kita kena bertasbih ya sami' ya basir. Ya sami' ya basir. Tapi kan bertasbih ni bukan hanya setakat dengan lisan, tapi dengan hati. Macam mana dengan hati? Kalau cakap ya sami' yang mendengar, berarti kita tuli semua. Tak mendengar. Istilah kita mendengar, kita hati-hati Allah mendengar segala sesuatu. Betul-betul ya sami', hati ni betul-betul cakap Allah Maha mendengar. Sehingga kalau kita ingat bi annallaha yasma'uka, ketika Allah, kita tahu Allah pasti mendengar kita, mulut ni nak cakap Allah mendengar saya ni, akan menjadi satu macam break atau yang penahan untuk dia untuk berkata buruk. Wa yaraka, yakni Allah melihat engkau. Wa ya'lamu sirraka wa najwaka, dan ingatkan pada jiwamu, pada diri ini, bahwasanya Allah mengetahui apa yang kita rahasiakan atau yang kita nampakkan. Yang kita nampakkan. Oleh sebab itu memang zikir, yakni mengingati Allah. Allah ini Maha melihat, Allah Maha mendengar. Ini memang penting untuk kita, untuk jiwa manusia, untuk ketenangan hidup. Mengingati Allah adalah satu kunci untuk memperoleh kekuatan untuk ibadah, juga satu kunci untuk memperoleh ketenangan hidup adalah zikir Allah, mengingati Allah. Sebab kenapa? Sebab manusia ni dicipta daripada dua unsur, dua bagian unsur. Yang pertama adalah dicipta daripada tanah. Dari tanah, Nabi Adam, kita semua daripada tanah, betul mani. Yakni daripada tanah kita dicipta, yang mana tanah yang untuk mencipta manusia ni adalah tanah bagian atas saja. Istilah tanah yang hina. Tanah yang hina, yang dipijak oleh binatang, oleh haiwan, oleh anjing, oleh khinzir, itu tanah-tanah yang atas. Sebab tanah bagian bawah ni sangat ada, kat sana ada sesuatu yang berharga kat bawah kan. Sebab manusia ni cipta daripada tanah yang bagian atas saja, diambil bagian ni. Lepas tu unsur yang kedua, manusia ni dicipta daripada arwah. Kan lepas 40 hari nutfah, mudghah, alaqah, mudghah, lepas tu yunfakhu fihi ruh, akan ditiupkan ruh. Dan roh ni adalah suatu benda yang mulia, sebab dia akan ditiup oleh Allah Subhanahu, oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala. Dan kedua unsur ni sama-sama ada keperluan, yakni mempunyai keperluan yang wajib kita penuhi. Tanah misal, tanah ni adalah badan kita. Untuk menenangkan badan kita ada keperluan yang wajib kita penuhi. Misal kalau badan kita lapar, kita kena makan. Badan kita haus, kita kena minum. Kalau penat, kena rehat. Kalau sakit, kena makan obat. Dan subhanallah, keperluan yang diperlukan oleh badan yang tercipta dari tanah, itu semua tercipta dari tanah. Keperluan dia juga dari tanah. Kita makan nasi juga tumbuh daripada tanah. Minum air keluar daripada tanah. Obat ni kalau kita teliti, semua diambil daripada pokok, daun ni, daun tu, istilahnya yang keluar daripada tanah. Dan kalau memang seseorang nak tenang badan dia, maka kalau lapar dia kena makan, itu sudah tahu pasti, ya kan? Kalau haus dia minum, kalau kalau penat dia rehat, kalau sakit kena minum obat, akan tenang. Unsur yang pertama. Unsur yang kedua ini adalah roh, sesuatu yang mulia. Kalau roh ini nak tenang, maka kena ada ini mempunyai keperluan yang juga mulia. Kalau badan tercipta daripada tanah, keperluan dia juga daripada tanah. Dan roh ini, sebab roh ini mulia, maka keperluan dia juga mulia, yakni zikrullah, mengingati Allah.
Oleh sebab itu subhanallah, alhamdulillah dalam agama Islam ni semua syariat Islam termasuk rukun Islam ni semua zikrullah. Syahadat mengingat Allah, solat juga zikir, zakat kita tahu ingat kita ada duit ni untuk Allah juga, puasa kita tak boleh selalu makan atau kenyang kena lapar juga ingat Allah, haji ada duit ingat Allah, semua zikrullah. Ini untuk apa? Untuk menenangkan jiwa. Dan seandainya manusia ni dua-dua unsur atau keperluan dua unsur ini dipenuhi, semua akan tenang hidup dia. Lapar perlu dia makan, dan roh dia juga ada lapar, dia solat atau zikrullah akan tenang. Tapi kalau setakat hanya satu saja yang kita penuhi, tak akan tenang hidup dia. Contoh kalau kita solat tapi perut sangat lapar, solat pun tak tenang. Atau terbalik, kita kerja tak ada solat, tak ada zikir, tak ada apa, tak akan tenang hidup dia. Berapa ramai orang musyrikin atau orang kafirin ni, kereta dia Masya Allah mewah, rumah dia pun bertingkat-tingkat, harta dia sangat banyak, tapi ketenangan jiwa tak ada. Sebab kenapa? Sebab dia tunaikan keperluan unsur yang pertama, yang tanah saja. Roh dia tak tunaikan. Oleh sebab itu dia akhirnya risau, bingung, tak tahu nak buat apa. Dia buat minum dadah, makan dadah, minum khamar, tak tahu hidup dia. Oleh sebab itu kalau orang nak tenang hidup dia, kena dua unsur ni dipenuhi. Unsur daripada tanah kita penuhi, yang daripada roh kita penuhi, insya Allah tenang. Tapi kalau memang nak mulia orang ni, perbanyak yang mulia. Yang mulia apa? Yang mulia adalah yang berhubungan dengan roh. Yang berhubungan dengan roh. Sebab kalau manusia lebih banyak berhubungan dengan yang hina, yang di tanah tadi, maka akan hina dia. Cari makan, ini semua akan dikumpul, zikir dia sikit, akan hina bahayanya. Tapi kalau kita nak mulia, oleh sebab itu kita kena lebih perbanyak lagi sesuatu yang berhubungan yang dengan roh tadi, yakni zikrullah. Berzikir atau mengingati Allah, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan dua unsur ini sama, badan dan roh ini sama-sama sakit. Kalau badan ni sakit, kalau kita ni sakit, dah sakit terus dah. Ada makanan sedap ke hadapan ni, tak akan rasa sedap, rasa baik. Sebab kenapa? Sebab sudah sakit. Mata juga je. Mata kalau dah sakit apa? Yang kita reka apa yang tak boleh nampak. Semua orang lain boleh baca. Ini tulisan bicara keluar. Oh ini ada Ali, ada tulisan boleh baca semua. Sebab dia mata dia sakit, tak nampak semua. Makanan yang sedap dia tak boleh rasa sedap. Sebab apa? Sebab sakit. Ini jiwa, sini badan kita kalau sakit tak boleh rasa makanan sedap. Seperti itu juga roh kita. Roh ni, jiwa atau dalam kita kalau sakit, sama tak boleh merasakan sesuatu yang mulia. Solat, tak rasa nikmat solat. Sebab kenapa? Sebab sakit. Badan kalau sakit, sate yang sedap tak sedap. Solat itu sedap, tapi sebab kita sakit itu menjadi tak sedap. Memandang Al-Quran itu sangat sedap, nampak cantik, apa semua surga boleh nampak. Sebab mata kita sakit, istilah roh yang ada mata ni sakit, semua tak nampak. Alhasil ar-roh, yakni badan dan roh ini keperluan dia sama. Perlu dibagi makan, minum, perlu obat kalau sakit. Oleh sebab itu obat-obat roh akan ada di bagian ulama. Kalau doktor tabib yang dunia ni membagi obat badan saja, tapi kalau ulama membagi penyakit-penyakit dalam, yakni penyakit yang tak nampak, ini penyakit hati, yakni penyakit roh. Kalau dia memang boleh mengobati penyakit roh dia, maka dia akan boleh merasakan sesuatu yang mulia yang berhubungan dengan Allah SWT. Solat akan merasa nikmat. Nanti akan diceritakan orang-orang yang telah mabuk atau merasa nikmat sangat dengan solat dia, sehingga apa yang ada di dunia ini tak terasa. Sahabat Urwah bin Zubair, ni adalah seorang sahabat yang terkena penyakit. Dia terkena penyakit gula atau kencing manis, sehingga tabib pada hari itu mengatakan, ya Urwah, sesungguhnya kakimu ni wajib dipotong. Kalau tak dipotong dia akan terus naik penyakit ni. Sehingga Urwah bin Zubair setuju dengan pendapat atau masukan daripada tabib ni. Baik, potong kakiku. Sebelum aku potong kakimu, kata doktor, kata tabib dia, engkau makan ni. Ini apa? Ini obat untuk menghilangkan rasa sakit. Kalau engkau makan ni, insya-Allah kau akan tidur dan tak rasa sakit nanti ketika aku potong. Urwah bin Zubair berkata apa? Aku tak akan rela masaku terbuang dengan sengaja aku lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Istilahnya kalau aku makan obat ni, aku pasti
tertidur dan lupa kepada Allah SWT secara sengaja. Sebab Abdullah bin Zubair ni kalau tidur memang zikir-zikir, kalau memang terngantuk tertidur dah. Kalau sedar baru terus zikir lagi. Istilahnya, aku tak akan biarkan diriku lupa untuk mengingati Allah SWT. Aku tak nak makan obat ni. Aku akan bagi cara kepadamu, biarkan aku solat 2 rakaat. Lepas tu ketika aku solat, potong kakiku. Sehingga Taufik tadi berkata, okey, aku akan potong. Solat dia 2 rakaat, subhanallah, dipotong kaki dia. Sampai salam, dia tak assalamualaikum, tahu-tahu dia tengok kaki dia dah terpotong. Urwah bin Zubair berkata, bila masa engkau potong kakiku ni? Ketika aku rukuk tu kan, atau ketika aku itidal, atau ketika aku sujud, bila masa aku potong? Tak terasa potong kaki dengan solat. Istilah begitu sangat nikmat, boleh mengalahkan obat tadi. Ini orang yang memang tak sakit ruh dia, jiwa dia, ruh dia tak sakit. Oleh sebab itu boleh merasakan ibadah yang Allah syariatkan kepada kita. Dan kita semua belum masanya ini, masih yakni masih sakit semua. Memang kita alhamdulillah sihat, boleh jalan, boleh melihat, boleh makan, boleh minum, boleh angkat ni, boleh semua. Badan kita, roh kita atau badan kita yang berpetanah ini sehat, alhamdulillah. Tapi roh kita masih belum sehat lagi. Seandainya sehat, itu akan boleh kita merasakan nikmat dan akan selalu rindu kepada ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga kita dijadikan orang-orang yang sehat walafiat zahir dan batin, yakni roh dan badan kita. Jadi pertama, kalau memang diri ini, cara yang pertama adalah kalau memang diri ini lebih suka kepada maksiat dan susah nak buat taat, ingatkan pada diriku, wahai jiwaku, sesungguhnya Allah melihat engkau, Allah mendengar engkau. Jadi kalau insya Allah, kalau dia dengan hati, dia betul-betul dengan hati, ini akan menjadi pencegah untuknya. Pencegah, dia akan tak berkata kotor, dia tak akan berkata kejam, tak berkata keji, dan dia akan tak berbuat zalim pada orang lain. Kalau dia memang tahu Allahu Sami'un Basirun. Fa illam yufid hadza dzikra li kusuri ma'rifatiha bi jalilillah. Apabila memang ini tak ada faedah, kita Sami'u ya Basir, Sami'u ya Basir, tak ada faedah, masih saja nak malas, masih saja malas nak buat taat tapi rajin buat maksiat. Macam mana? Ini mungkin kesalahan pada diri kita sebab terlalu sakit diri kita, yang roh kita tak, keyakinan kita tak yakin sangat dengan As-Sami' Basir tadi. Masih saja tak nak buat taat. Kita katakan, "Wadhkur laha makana al-malakaini kariman alladhi yaktubani al-hasanat wa sayyi'at." Ingatkan pada jiwamu cara yang kedua. Kalau cara yang pertama, ingatkan Allah melihat engkau dan mendengar apa yang kau kata, tak manfaat. Cara yang kedua, apa dia? Ingatkan bahwasanya pada setiap jiwa atau diri manusia itu ada 2 malaikat yang mulia yang selalu bersamanya dan mencatat kebaikan dan keburukan dia. Sebab kita semua ni ada malaikat bersama kita, kita tak nampak. Malaikat Raqib dan Atid, dan 2 malaikat ni mencatat kebaikan kita, mencatat kebaikan. Oleh sebab itu, bacakan pada jiwamu, watlu 'alaiha idh yatalaqqal mutalaqqiyan 'anil yamin wa 'anil shimali qa'id. Ketika menyambut 2 orang malaikat yang ada kat kanan, ada sebelah kanan dan sebelah kiri, qa'id yang tengah duduk atau bersama kita, ma yalfidu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tak akan melafazkan satu huruf seorang manusia itu kecuali ada pada sisi dia raqib dan atid, dicatat semua. Kita melafazkan apa? Saya cakap sekarang ni dicatat. Sampai-sampai nanti orang musyrikin, orang ahli maksiat di neraka ini, dia akan mengakui dosa-dosa dia. Oh iya ya Allah, saya pernah mencuri, saya pernah berzina, naudzubillah min dzalik, saya pernah mengumpat orang, saya pernah ini, semua pernah mengakui. Dan mereka masih terkejut, ada lagi kesalahan yang mereka tak sedar. Oleh sebab itu dikatakan dalam surah Al-Kahfi, Ma li hadzal kitabi la yughadiru shaghiratan wa la kabiratan illa ahsaha. Insyaallah surah Al-Kahfi ini. Ma li hadzal kitab apa ni? Buka catatan apa ni? Sampai-sampai tak dia tinggalkan sama sekali daripada dosa kecil dan dosa besar. Sampai ulama tafsir mengatakan senyuman yang keluar daripada lisan ni akan dicatat oleh malaikat. Kita senyum pada orang, senyum. Senyum apa? Senyum menghina ke? Senyum untuk menghormat atau senyum untuk apa? Ada senyuman tu senyum hormat, nak hormat dia. Ada senyuman menghina. Itu semua dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai orang ni sampai senyuman, kata-kata semua dicatat. Ingatkan nafsu kita.
Hati-hati, engkau cakap buruk, engkau dicatat oleh malaikat yang bersama kita. Semua manusia selama dia hidup, dia ada malaikat bersama dia, dicatat kebaikan dan keburukan. InsyaAllah kalau orang dah kuat iman dia, boleh ada malaikat. Nak mencuri tak berani, malaikat semua. Dia nak tinggal solat, dah tahu masa solat nak tidur balik, InsyaAllah sedar ada malaikat bersamaku, dicatat semua. Dan tak akan lepas nanti dari catatan Allah. Subhanallah. Maksudnya itu kalau memang yang pertama tak ada faedah, yang kedua ingatkan bahwa setiap manusia ada malaikat yang selalu mengikutinya dan siap mencatat apa yang dia buat, apa yang dia cakap, apa yang dia kata. Sampai-sampai lafaz apa saja yang keluar dari kita ni akan dicatat. Sekarang mungkin orang ni cakap kurang, tapi mesej sekarang ni lagi laju cepat. Handphone, sebab handphone ni tak lepas daripada tangan kalau anak muda sekarang. Sampai-sampai Al-Quran sudah pasti kalah dengan handphone kita. Mesej nanti hantar berita ini akan dihisap semua. Kita tulis apa akan dihisap. Oleh sebab itu kalau ada berita-berita yang tak yakin, jangan disebar. Takut fitnah, takut adu domba atau yang memang tak manfaat, jangan. Sebab pasti dicatat oleh malaikat raqib dan atid tadi. Oleh sebab itu ulama mengatakan handphone ini memang ringan di tangan, tapi hisab dia akan berat nantinya di akhirat. Sebab kenapa? Sebab dia selalu bersama kita. Kalau dulu tak ada handphone, tak ada handphone, jadi susah. Kalau dulu nak membagi atau menyebarkan keburukan manusia atau orang lain ni susah dulu. Kena kumpul dulu baru cakap ini orang ni. Kalau sekarang mudah, nak dapat dosa besar mudah sangat. Ada grup dalam handphone, dia buat ini, kita post, kita sebarkan, share kepada ya Allah, keburukan dia fitnah orang lain. Secara terus menjadi senang kali. Oleh itu handphone ni ringan di tangan tapi berat di mizan nanti. Berat hisab dia. Alhasil kalau memang tak boleh kontrol kita maksiat, ingatkan jiwa kita bahwasanya ada malaikat bersama kita, raqib dan atid, dan malaikat ini akan selalu bersama kita, akan menulis kebaikan dan keburukan kita. Senyuman untuk kebaikan akan ditulis, atau senyuman untuk keburukan akan ditulis, senyuman untuk kebaikan juga akan ditulis. Oleh sebab itu semua akan dapat balasan. Oleh sebab itu Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Orang yang berbuat sekecil apapun kebaikan, yarahu, akan melihat nantinya di surga. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran apabila orang membuat sekecil apapun keburukan, kalau Allah tak ampun dia akan melihat nanti di akhir. Alhasil ini adalah peringatan bagi diri kita, jiwa kita. Kalau memang ini masih malas buat taat, masih suka maksiat, hati-hati, ada malaikat. Ini cara yang kedua. Watlu alaihi fa illam tatassar bi hadha tadhkir, apabila masih tak ada faedah, mungkin dah terlalu degil dia punya nafsu ni, jiwa mungkin terlalu sakit, teruk dia punya sakit. Cara yang ketiga adalah fazakirha qulibul maut, ingati dia bahwasanya mati dah dekat. Mati dah dekat. Sesungguhnya mati ini adalah sesuatu yang gaib, yang paling rapat atau paling dekat dengan kita. Sebab kita tak tahu. Sekarang ni alhamdulillah saya masih duduk, mungkin nak melangkah kat pintu saya tak jamin mampu nak melangkah keluar masjid. Sebab Allah SWT, mati ni sangat rapat. Mungkin saya melangkah satu terus mati. Kita ada rancangan nanti malam saya nak masak ni, saya nak makan ni, itu rancangan kita, tapi mati lebih dekat dengan itu semua. Belum makan kita dah mati. Esok saya nak kerja, nak beli ni, itu sebelum kita kerja, belum bangun dah mati. Istilahnya ingatkan mati. Mati ni, kalau engkau sudah mati dalam keburukan, maka na'udzubillah min dzalik. Kalau engkau mati dalam kebaikan, maka alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa khawwifha bi hujumihi ala ghiratin wa annahu mata nazala biha wa hiya ala halatin ghairu mardiyah tanqalib bi khusran la akhira lahu fa illam yanfa'a hadzal takhfif. Yani, dan takut-takuti jiwa kita ni, hati-hati, engkau jangan maksiat, buat taat sekarang, engkau mati. Sebab dikatakan oleh ulama, kalau seseorang tu nak mati pada sesuatu yang dia suka pada, saya nak mati pada hal keadaan macam ni, ya Allah, teruskan istiqomah dalam hal itu. Kalau orang tu memang nak mati dalam keadaan bertasbihlah terus. Kalau engkau tak suka engkau mati dalam keburukan, jangan sampai buat keburukan, jangan biasakan keburukan tersebut, maksiat. Sebab orang dikatakan orang tu akan mati dalam keadaan yang mana dia terbiasa dengan keadaan tersebut.
Orang terbiasa sholat, insya Allah dia mati dalam keadaan sholat. Orang yang terbiasa zikir kepada Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullah, insya Allah dia akan mati dalam keadaan berzikir. Tapi kalau semacam itu juga orang biasa maksiat kepada Allah, maka dia akan mati dalam kebiasaan dia, yakni dalam keadaan maksiat. Nauzubillah min dzalik. Ketika kita menyanyi, nak menyanyi terus dicabut gitu. Nauzubillah min dzalik. Buruk ini akhirnya. Suka menyanyi, suka apa, karaoke ke apa, atau dia suka menari, tengah menari jatuh mati. Oleh sebab itu manusia ini akan mati dalam keadaan yang mana dia terbiasa dengan keadaan tersebut. Kalau kita nak mati dalam keadaan bertasbih, biasakan bertasbih. Kalau kita nak mati dalam keadaan solat, biasakan solat. Macam itu. Kalau kita tak nak mati dalam keadaan buruk, jangan biasakan keburukan. Jangan, sebab orang akan mati dicabut nyawa dia dalam keadaan kebiasaan dia. Dah ramai kita dengar kabaran banyak orang yang selalu lepas balik jamaah solat subuh dan sampai rumah mati dia. Ada yang selepas salam terus mati. Ada yang di tempat saya Kota Damansara, selepas salam dia terus sakit hospital mati sudah. Sebab memang istiqomah dia solat jamaah. Kebiasaan dia, yakni keadaan dia, memang kebiasaan dia adalah solat berjamaah. Subhanallah, Allah tarik nyawa dia ketika dia dah selesai solat berjamaah. Alhamdulillah, itu mati yang kita harapkan. Oleh itu kalau paling senang adalah zikir. Sebab zikir ini tak perlu wudhu, tak perlu apa, kita zikir Allah. Kalau kita biasakan zikir, kita bagi masa kita untuk berzikir, mengingati Allah, mengingati mati semua itu, insya Allah kita akan dicabut nyawa ketika berzikir. Alhamdulillah kalau sampai itu. Sebab kalau zikir, la ilaha illallah, banyak sekali zikir. Dan zikir ini sangat diperlukan untuk ketenangan jiwa kita. Berapa ramai orang muslim, yang muslim atau bahkan orang kafir ini, dia kerja tension, ada lagi kerja lagi, bagi lagi oleh bos dia, semua dia ada pada dia. Seandainya dia tak tahu, alhamdulillah dia mengetahui solat, tenang. Betul Ustaz, memang kalau saya tak solat, memang saya tak tenang, tak ada ketenangan. Pagi kerja, nanti petang kerja balik, malam kerja sampai pagi, cari duit, dia tak ada tenang. Walhasil duit pun tak berkat, ketenangan tak ada, duit tak berkat, tak dapat dua-dua. Sebab kenapa? Sebab dia cuai atas hak yang kedua, yang roh tadi. Dia kena penuhi semuanya. Oleh sebab itu, kalau masih tak ada kesan, kita ingatkan jiwa kita atau diri kita tentang Sami' Basir. Ya, sesungguhnya Sami' Basir ni dah istilahnya peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini peringatan yang paling istimewa, Allah yang mengingatkan sudah. Sebab kita terlalu sakit, ini tak tahu. Seandainya kita bayangkan seorang pekerja ni yang kerja dalam office dan dia sedar dalam office ni ada apa? Ada kamera tu, ada CCTV. Pasti dia kerja dia elok, semua akan dibuat sesuai masa. Takut dia. Oh, bos saya tengok ada CCTV, ada kamera. Ya, orang bekerja kalau dipantau terus kamera, insya Allah akan baik dia punya pekerjaan. Macam itu juga kalau kita merasa selalu dipantau oleh Allah, kamera dunia ini tak ada apa-apa dengan kamera Allah SWT. Oleh sebab kalau kita merasa kita beramal ni, Allah melihat, Allah mendengar, terus merasa macam ni, insya Allah iman kita akan ada peningkatan terus. Tapi sebab terlalu degil nafsu kita, terlalu teruk penyakit kita, itu tak ada kesan. Masih kita kena maksiat. Ingatkan tentang Raqib Atid tadi. Kalau masih tak ada kesan, ingat Tuhan mati yang paling rapat. Tak ada orang menjamin 1 minit nanti aku akan hidup, tak ada. Kita sendiri pun tak akan berani menjamin hidup kita ni berapa lama. Sebab dikatakan oleh Rasulullah SAW dalam satu hadis, mati ini sangat perih, sakit. Oleh sebab itu seandainya dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW dalam sabdanya, seandainya haiwan tu tahu dia rasa sakit dan apa yang akan berlaku untuknya, maka kalian manusia tak akan dapat merasai daging haiwan tersebut. Istilahnya seandainya kambing tu kan, kambing atau lembu atau ayam ni, dia tahu perutnya mati tu, dan dia juga boleh berfikir apa yang akan berlaku selepas dia mati. Oh, dia mati akan digoreng nanti oleh manusia. Kaki dia akan dipotong-potong oleh manusia, akan dimakan, kepala dia dikoyak, semua bulu dia dicabut. Seandainya ayam atau kambing itu boleh berfikir, ada akal macam tu, kita tak akan pernah merasa daging ayam atau daging kambing atau daging lembu. Sebab apa? Sebab dia akan berfikir kurus, tak nafsu makan dia, akan nasi tulang saja. Itu ayam, sebab ayam itu ada akal, ya kan?
Seandainya ayam itu ada akal, dia tahu dia akan digoreng, dia akan dimakan, kepala dia akan dipecah, apa dikoyak semua, dia tak nafsu makan, dia akan kurus. Sebab ayam tak ada akal. Dan manusia ini alhamdulillah ada akal. Dan kita tahu apa yang akan berlaku selepas mati nanti. Badan kita akan busuk, ada ulat, apa semua. Lepas itu akan dihisap, akan disiksa di neraka Allah. Ya Allah, kalau kita berfikir dan betul-betul ni, maka itu makan sikit, tak ada daging. Para sahabat ni jarang kenyang, bukan jarang makan, jarang kenyang. Ada yang sampai Nabi pun tak makan kadang sampai 3 hari. Sebab dunia ni tak ada apa-apa. Dia rasa takut terus kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu Nabi Muhammad SAW ketika melihat para sahabat gelak atau tawa pada majlis, seandainya kalian tahu apa yang aku tahu, la tuhaktum qalilan wa la bakitum katsira, maka kalian akan tertawa sikit dan akan banyak menangis. Sebab Nabi tahu rahsia Al-Quran, rahsia ilahi, rahsia semua. Dan kita kalau memang betul-betul mentafakuri mentadabbur Al-Quran, insya-Allah akan tahu juga, akan merasakan tadi. Alhasil kalau memang itu tak manfaat, cara yang ketiga adalah ingatkan diri ini, ingat kamu akan mati. Bahkan mengingati mati ini adalah dikatakan Rasulullah SAW bersabda, apabila engkau nak tenang atau hadir hati engkau dalam satu solat, ingatkan pada jiwamu, ini adalah solat terakhir yang engkau akan buat. Selepas itu engkau tak akan solat. Istilahnya selepas solat engkau akan mati. Macam mana kalau kita nak pisah dengan ini? Oh, ini adalah yang akhir. Pasti berbuat yang paling terbaik untuk jiwa kita. Alhamdulillah, bacaan semua, khusyuk kepada Allah SWT, semua akhirnya akan tenang. Jadi kalau kita nak solat tu, bayangkan pada diri kita bahwasanya ini adalah solat terakhirku. Selepas ini aku tak tahu solat apa tak. InsyaAllah akan khusyuk dengan hati. Maksudnya orang yang solat kena dengan hati. Kalau dengan hati berarti yang tadi keperluan roh tadi akan terpenuhi. Solat akan menjadi ketenangan untuk jiwa dia. Ramai juga orang solat tapi tak tenang, jiwa dia masih belum tenang. Sebab kenapa? Sebab dia solat bukan dengan hati. Hati dia masih bekerja, yakni masih sibuk dengan dunia. Alhasil ketenangan dia tak dapat. Istilah ingatkan, cara yang ketiga adalah ingatkan mati. Kalau memang tak ada manfaat, ingatkan lagi, ini yang last sekali ini. Ingatkan sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala menjanjikan pahala yang sangat besar apabila kita berbuat taat kepadanya, dan Allah mengancam bagi orang-orang yang berbuat maksiat kepadanya. Ya. Ini yang cara last sudah. Kalau kita masih malas nak taat, suka maksiat, ingatkan, hati-hati. Kalau kita buat baik, istilahnya apa? Macam hadiah, ada hadiah besar. Itu kalau hadiah nampak ini, hadiah nampak kan akan cari terus ya. Istilah contoh sekarang ada bagi-bagi duit kat masjid ni, esok akan ada bagi-bagi duit berapa? 10.000 setiap orang. Pukul berapa akan dibagi duit? Pukul selepas subuh, pukul 6. Pukul 6 belum subuh lagi, pukul 7. Pukul 7 insya-Allah sebelum subuh sudah kumpul semua kat manusia. Sudah itikaf di masjid semua. Nak apa? Nak duit 10.000 ringgit. Pasti dah beratur kat sini. Sebab apa? Sebab dia tahu dia akan mendapatkan duit kalau memang dia datang pada perkumpulan tersebut. Sama kalau kita berbuat taat kepada Allah SWT akan mendapatkan lebih yang daripada 10.000 ni. Oleh sebab itu 2 rakaat sebelum subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Tapi kita tak nampak. Seandainya kita nampak, pasti kita berjalan ke masjid walaupun merangkak itu untuk mendapatkan pahala yang lebih baik dari dunia dan isinya. Sampai-sampai Nabi Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya al-baqiyatus shalihat itu lebih aku sukai daripada dunia dengan seisinya. Yani subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar 4. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar 4. Ini adalah zikir satu kali saja kita mengucapkan ini dengan hati, bukan hanya setakat dengan lisan, itu akan mendapatkan pahala nantinya lebih berat daripada dunia dan isinya, lebih baik daripada dunia dan isinya. Tapi kita tak nampak. Oleh itu ini cara yang last juga, cara yang last. Kalau kita masih tak nak buat taat, ingatkan diri kita. Kau kalau buat taat ni, kau dapat pahala banyak. Yang kedua, jangan lupa, tapi kau kalau maksiat kepada Allah, kau akan disiksa di neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingat, kau mencuri ni akan disiksa tangan kau nanti. Engkau berbuat kotor ni akan disiksa semua badanmu, walaupun yang berbuat itu hanya lisan.
Kalau neraka masih tak nampak, tak tahu sudah. Mungkin ini sudah sangat mati hati dia. Kan sebab neraka ini sangat panas. Oleh sebab itu orang dulu tuh kalau dia masih tak ada semangat nak ibadah, ada api tu dia dekatkan tangan dia ke api, ke benda panas. Kalau memang dia tak larat, berkata dengan jiwa dia, dengan nafsu dia, macam mana engkau tak larat panas api dunia, sedangkan api akhirat itu lagi panas, lagi panas. Sampai diceritakan kalau kita nak cerita neraka kan, siksa paling ringan di neraka ni adalah orang yang selalu bermaksiat, berjalan dengan kakinya ke tempat-tempat maksiat. Dia akan disuruh memakai satu kasut atau selipar yang panas. Dan ketika dia memakai selipar ni atau kasut ni, memakai kaki dia, dipakai dengan kaki, tapi yang menggelegak otak dia sangat panas sampai ke otak. Ini api dunia, api akhirat, neraka. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, narullahil muqadah allati tattali'u 'alal afidah. Api yang menyala yang mana panasnya dia sampai menyala ke hati. Api dunia ni kalau kita nak masih nafsu kita, jiwa kita suka maksiat, coba letak atas api macam ni. Atau angkat bara api, lara tak? Kalau menjerit itu masih belum serapa. Sebab api akhirat nanti akan membakar sampai hati. Tattali'u 'alal afidah, akan membakar hati, semua akan dibakar. Panas sangat ini. Alhamdulillah minzalik, jangan sampai kita masuk neraka. Sebab kalau dah neraka ni, satu hari di neraka sama dengan 50.000 tahun, dikatakan sebagian ulama. 50.000 tahun dunia, yakni masa dunia satu hari. Dan kita di kita hidup hanya berapa tahun saja, 50 tahun mungkin. Kalau nak bandingkan dengan 50 tahun, berapa persen, berapa ratus persen, sikit sangat. Singkat, tapi masa yang singkat ini sangat menentukan. Kalau engkau nak selamat di akhirat tu, hati-hati di dunia. Kalau tak, kau akan dibakar oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang di neraka juga ada rasa lapar, ada rasa haus, tapi makanan dia adalah syajarah atau pokok zakum yang akan koyak semua, terbakar semua. Dalam surah Al-Waqiah dikatakan, la akiluna min syajaratis zakum famaliuna minhal butun fasharibuna alaihi minal hamim fasharibuna syurbal him. Orang akhirat ni akan makan syajarah zakum. Sekali makan macam kawat atau duri apa semua, koyak semua. Terus famaliuna minhal butun, akan dipenuhi perut walau terlalu lapar, sangat lapar sampai tak terasa dia koyak semua badan. Fasharibuna alaihi minal hamim. Lepas tu haus, Allah bagi air panas mendidih. Ini air panas, sangat panas. Dia sangat haus, berapa tahun dia. Fasharibuna syurbalim. Macam mana dia minum? Fasharibuna syurbalim. Dia akan minum seperti onta yang tengah haus. Onta yang haus itu sangat terus dia minum sampai koyak semua. Allah. Macam mana kulit kalau dah dibakar dengan sampai ke hati? Kulit dibakar sampai hati, pakai selipar yang melegar, ini semua habis semua. Kullama nadijat juluduhum baddalna juludan liyadzuqal azab. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa, insyaallah dalam surah An-Nisa, kullama nadijat juluduhum baddalna juludan ghayraha liyadzuqal azab. Setiap hangus kulit ni akan diganti kulit yang baru. Sampai-sampai satu saat ni banyak kali diganti, sampai 70 diganti hangus, tak ada mati. Kita ni di akhirat ni tak ada mati sudah. Yang ada rasa perih atau rasa nikmat. Perih kalau di neraka, nikmat kalau di surga. Sebab kalau dah di neraka, kalau dah di neraka ada hangus, ganti. So, kenapa diganti-ganti? Liyazukul azab, supaya dia boleh merasai azab tersebut. Jadi jangan ingat, saya akan nanti disiksa mati. Tak ada mati, terus menjerit. Nauzubillah min dzalik. Itu satu hari 50 tahun. Pedih. Dan neraka ni, api neraka ini dibakar oleh Allah SWT selama 3.000 tahun. Jadi bukan hanya setakat api biasa. 3.000 tahun Allah sediakan api neraka ni. Awal 1000 pertama Allah bakar neraka ni sampai dia warna merah. Selepas 1000 yang kedua sampai warna putih, dikatakan oleh ulama. Yang last sekali api ini sampai menjadi hitam. Dia tak nampak api sudah. Tapi kalau kita masuk, dah gelap semua, terbakar badan kita dengan ulat, dengan tombak, binatang semua.
Selepas itu setiap saat diganti kulit kita, dibakar, menjerit, tak ada yang kisah dengan kita sudah. Nauzubillah min dzalik. Oleh sebab itu kalau ada masih maksiat atau jiwa ni masih nak maksiat, ingatkan pasal neraka ni. Ingatkan, kalau tadi janji-janji baik Allah dia tak kisah, ingatkan neraka. Hati-hati, engkau akan disiksa di neraka Allah. Engkau buat hanya mungkin maksiat ni 5 minit, tapi kalau engkau tak dimaafkan maksiat ni, engkau akan disiksa di neraka lebih daripada 50 tahun. Nauzubillah min dzalik. Oleh sebab itu ini adalah cara-cara supaya kita ini semangat untuk ibadah dan semangat juga untuk meninggalkan maksiat. Ringkasnya adalah cara yang pertama, kita kena yakin atau sebelum kita berbuat maksiat atau kita nak buat taat, kita katakan pada diri kita, Allahu Sami'un Basirun. Allah melihat kita, Allah mendengar kita. InsyaAllah kita akan cakap baik dan berbuat perkara-perkara yang baik sebab Allah melihat kita. Kalau itu memang tak ada kesan pada diri kita, pada nafsu kita, ingatkan sesungguhnya ada malaikat di antara kita. Semua manusia ada malaikat, Raqib dan Atid, dan tak akan terlepas dari catatan 2 malaikat ni. Kalau memang tak ada nafsu, tak ada ingat lagi, ingatkan maut, mati. Mati ni sangat perit dan sangat sudah. Kalau sudah mati tak ada rasa menyesal nantinya. Yang maksiat sudah jatuh maksiat, ini bahaya sudah. Ingatkan mati. InsyaAllah tak semangat lagi untuk ibadah, ingatkan yang last sekali. Ingat janji Allah akan surganya dan ancaman Allah atas maksiat, yakni dengan nerakanya. Semoga kita dijadikan oleh Allah SWT yang termasuk hamba-hamba yang selalu dikurniai taufik, yang kemampuan untuk beribadah kepada Allah SWT, dan semoga kita dijadikan ahli surga insyaAllah tanpa memasuki neraka. Sebab neraka ini, nauzubillah min dzalik, kita tak boleh coba bayangkan, tak larang nak bayangkan. Sebab memang sakitnya dunia ini hanya berapa persen saja. Seandainya satu titik api neraka itu dia letak satu bukit yang paling besar dunia ini, dia akan cair dunia ini, bukit atau gunung tadi. Satu titik saja, bukan yang membakar kita, tak, satu sikit letak atas bukit, akan cair semua, meleleh macam plastik kalau panas akan meleleh. Itu bukit, bukan badan kita, itu bukit meleleh. Jadi hanya sekat gunung Merapi yang ada kat Indonesia, gunung Merapi itu, yang Merapi dalam gunung itu tak ada apa-apa masih. Sebab gunung tak meleleh dengan dia, tak cair dengan dia, tak, api neraka letak sikit satu, terus kat bawah hancur semua. Ini api neraka. Macam mana kalau kena kulit kita? Oleh sebab tu kulit kita ni setiap saat diganti. Nauzubillah, jangan kulit kita, kulit orang lain. Ahli nar tu, ahli neraka ni, setiap terbakar kulit dia diganti. Allah sendiri yang berfirman dalam Quran, dan itu pasti benar. Kullama nadijat juludan, kullama nadijat juludum badanna juludan. Setiap hangus, hancur badan dia, badanna juludan, kami ganti lagi. Ingatkan nafsu kita ni akan ancaman Allah ini. InsyaAllah maksiat InsyaAllah akan dijauhi kalau memang betul-betul ingat dengan hati. Ketaatan, kalau istilah yang penting maksiat jauhi sudah. Ya, maksiat jauhi, InsyaAllah dia akan tertarik untuk ketaatan. Yang wajib dibuat, dan ketaatan yang lain sunnah, InsyaAllah kalau dia memang jauh daripada maksiat, InsyaAllah juga jauh daripada api neraka. Semoga kita ya. Tentang mengenal Allah ya. Sayyidina Abu Bakar mengatakan, kita ini jangan, istilah kalau nak kenal Allah ini, jangan berfikir tentang zat Allah, tapi berfikirlah tentang makhluk Allah. Engkau akan tahu Allah nanti. Sebab kalau kita nak tahu, istilahnya nak tahu Allah ini terlalu tinggi dan tak mampu kita orang, kita fikir makhluk dia. Apa makhluk dia? Kita sendiri, jiwa kita ni. Jiwa kita kadang tak dengar, ada lemah, ada kuat, istilah ada kelemahan. Pada Allah Maha Kuat. Kadang kita tak dengar. Ahli keluarga kita yang kat rumah tu sekarang tak dengar dia cakap apa. Tapi Allah tahu. Itu menandakan kita ni ada istilah ada kelemahan, dan Allah itu Maha Kesempurnaan. Oleh zikir ni mengingati Allah, kita tafakur dengan makhluk-makhluk Allah. Contoh dia langit. Ya, langit kan langit ni tak ada atap. Adanya langit ini seperti ini, atap ni akan perlu tiang. Ya, langit ni kan atap tapi tak ada tiang. Ini
Ini kebesaran Allah. Macam mana Allah mengatur bintang berjalan. Semua makhluk Allah ini untuk mengenalkan diri kepada Allah SWT. Ada ulama juga berkata, orang Arabi, orang Badui bertanya, macam mana engkau nak buktikan dengan aku ni bahwasanya Allah itu ada? Allah itu ada, apa bukti awak ni? Ini nak cakap Al-Quran pun dia tak faham Al-Quran. Ada tu dia cakap, engkau tahu tak? Tu yang di jalan tu ada kotoran lembu. Itu kotoran. Engkau yakin tak ada lembu yang lalu tadi? Yakin ada lembu. Ini ada pijakan kesan kaki manusia. Kan ada kesan kaki kalau kita pijak ke tanah kan. Ini ada pijakan kaki. Yakin tak ada manusia lalu sini? Yakin. Itulah, semua ini ada kesan, pasti ada yang membuat. Dunia ini tak akan ada macam itu juga. Tak akan berubah siang. Siang tak akan berubah menjadi malam, malam tak akan berubah menjadi siang, kecuali ada yang merubahnya. Itu adalah yang merubah Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah bukti adanya alam ini, adalah bukti adanya Allah Subhanahu wa taala. Adanya Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu zikir dan mengingati Allah, memang orang yang selalu mengingati Allah akan rasa takut. Jadi orang yang ma'rifah dengan Allah bukan makin berani dengan Allah. Tak, dia itu masih kelas bawah ibadah, dia masih sholat. Saya kelas tinggi dan kelas atas, tak payah sholat sudah. Allah kan. Tak, orang yang ma'rifat dia makin sholat, makin berzikir. Sebab kan? Sebab dia rasa Allah tahu hati dia, Allah melihat dia, takut. Selalu ada rasa takut. Oleh sebab itu dicontohkan oleh Nabi Muhammad SAW. Nabi sampai akhir hayat dia, Nabi sholat berjamaah dan Nabi sholat 5 waktu. Dan tak pernah Nabi ini tinggal. Mungkin yang ini yang boleh saya jawab, maaf. Zikrullah ini mengingati kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli kutri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan da'ima wa akilla adkhilna nahdha bil khair wa nukfa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir bi ridha minkal uyun. Waqti anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waghfir wastur anta akram man satar. Wassalatullahi ta'ala mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linasi shifa wa 'ala al-ali kiram syarafa wa sahbihi wa sahbihi al-gurar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.